Масштабный проект благотворительного фонда «Сафмар» Микаила Гуцериева по реконструкции всех кладбищ республики продолжается. С начала августа рабочие приступили к благоустройству одного из самых крупных и старых кладбищ региона, расположенного в Насыркорте. О том, как оно изменится, расскажет наш корреспондент. Несмотря на жару, стройка продвигается быстро. Метр за метром рабочие вскапывают траншею под будущий фундамент, устанавливают опалубку и заливают бетон. Кладбище в Насыркорте одно из самых больших в регионе, свыше 1400 квадратных метров. Благоустраивать его начали в августе этого года с демонтажа старого ограждения, очистки территории и вывоза скопившегося мусора. حتى يعني يرش ناخ دول دايو هتشش حتى يعني جانجي اش حتى يعني الجو جانج شان مقر يجري جانج دايو خجي حن شان بارجو جادجي جانج يجانج دايو خجي يتصني يجدع خوش يبولخ متقليليو. Здесь похоронены люди разных тейпов и фамилий. История захоронения берет начало еще в 1900-х годах. اجر كاس قادره 17 حلق دنسا دولج دول كشمش دير 17 حلق دنسا hani غير بك حاجه دال شي وز واخو الله وخش بوخش بولج بول اهل اشت دال جيش دول دال اغيتن بول اشتل كانر كشمش ديرش از غير بك حاجه وين مخره از دا ناسري عدي غادولج دول ماجدك دي از عدوغ خان اشتي از قول بها يعني از قول بها دعيني ساولج دول سغوس از ماجدك روسيسكي памятник شديق ادا غادولج دول ماجدك درس تو ماجدكي بعيد قشو بعيد اب قشو ديال ماجدك درس تاع تصدحتي وين خوي كشمش كانر دولج تانر دول تصدحتي ديال رياس خلصو ميكالا غوتريو تو يرش حتى تودش ددات يعني اشت استا اجي حند عدول دي ديزر يعني اش عدول دي كشمش ديرش. Согласно строительному плану, на территории кладбища в 4 местах установят новые ворота, построят помещения для хознужд и молитвенную комнату, полностью заасфальтируют подъездную дорогу и прилегающую к объекту площадку. демонтаж استيال يال استيال يال الش احمر демонтаж استيانات وخذ دعاخو اشتي ابالك حقه تج وجه لرت عشو تج حلق دولج ابال شان ما قر تخنا اقز يبوخ بيجي خيتر جا قبي بوت بيز بوت خبوت حتى بيز بوت دو كان سا غود يتشقد يا اخ اوت دو. Реконструкция кладбища в Насыркорте ведется на средства благотворительного фонда «Сафмар» Микаила Гуцериева. Еще в начале года глава республики Махмуд Али Калиматов договорился с известным меценатом о комплексном обновлении всех кладбищ региона. Напомним, что всего в этом году будет реконструировано 40 кладбищ, 33 мусульманских и 7 христианских. Идрис Ижиев, Хамзат Халухоев, Новости 24.